إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعده، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير, beci beci cúkuriya, zedún mojlisor báiyain ókkol guruf bañdíyore koumolla báfa sinta gorór, mocuwara dór. Sóiyi mocuwara dór óile Allah tabaraka wa taala onorar mocuwara kobul gorí louk, beci zodi dór óile onorare Allah taala hálak gorouk. Toi diyan hotá. Baki hotá óilde añár mocuwara didde hondilla buli hoilé, mor báiyain ókkol, Allar hañsé zedún guná goríba goró, zodi toba goijjó de óile, Allaye mar furottú ói fán goríyore guná maf gorí dibo hoiyé. Toi yián óilo iman né? Iman. Tuñí zodi sóiyi manúic ót de óile, sóiyi mujahid ót de óile, tóile añára mujahidor nam furai no faillám. Bout bosór ham goillám, 40-45 bosór. Mujahidor nam furai no fari. Tuáñra hot bout de asé, añí uggúa falana, añí uggúa dasana farti, uggúa dasana farti hoó de yián beci dhoóñr cis, corom sára hotá. Kiyór farti? Farti zibá niki fura koume support goré, híbare hoó de farti. Hítara hoó de mujahid. Onora meherbani gorí. Alhamdulillah, añí kúci, beci beci kúci óiyi. Zedún báiyain de mukálef goijjé, beggún ettefak óiyore ARSA sáñte juçí hoó de, yiánor mazé beci beci cúkuriya goijjí. Mogor ekkán cizor mazé onorattún ruju óiya foribó. Tóile tuñí ki óiba de? Mujahid boniba de. Honnán buli hoilé, aijja 45 bosór foijjonto onora farti, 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 bar muluk ma farti, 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 kessú de asé, elomor farti, folanar farti, dasanar farti, beggún farti, farti gorí ore koumore duha dite háiye diya. E fartir nam saf gorí félai do. Zodi tuáñra imandar mumin muttaki ót de óile, mujahid bono de óile, tóile Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, tuáñra farti no ónor duara 2012 lóti ore íba boinné de. Tuáñra saite buli ore areggúa farti bonile Arakan Rohingya Salvation Army añára hóraf hoitam. Tó tuáñra ze tuáñra dhéngco ói giyói, hótom ói giyói. Ete farti nái. Farti no ónor duara Arakan Rohingya Salvation Army boinné de. Tó híbar mazé beggún zaiyóre tuáñra ham goró goi. Tóile tuáñra bái boniba, koum boniba, ar mujahid boniba. Ar noóile tuáñrare mujahid zodi hoó de óile, kobira guná óibo. Kobira guná óibo de. Kiyólla hoó na? Yián kiyólla hoilam? Tuáñra hé dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé zano na? Dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé. Kiyólla hoiyí? Tuáñra zibá niki añárar Arakan Rohingya Salvation Army boinné, híba honó farti no ónor duara, genocide gorónor duara, híba juwan ókkol uçí farti boinné de. Íba beggún muttefek. Alem ulama ziín niki hókkani asé, beggún muttefek óiyore, híba eggúa kanun badi torika loiyore híba uththí de. Híbar bútore uththí de, híba uththí de. Tóile onora híba añárar alhamdulillah Arakan Rohingya Salvation Army Arakanor zominor ehón híba hókumot. Híyan iman, imanor sáte mani logói. Toi onora zodi héçe bútore añára no zani, no buzí, no goríyore, enda goríyore de asé añára goijjílam de, añára toba goijjí, toba goríyore de asé ki nang hoó, añára yó de mujahid boniyum, hén hoó de óile kanuni torika loiyore Arakan Rohingya Salvation Army ye ze kanun loiyore torika banaiyore ham gorér, tui torika híbar mazé, kanun híbar mazé góliyore zodi ham goró de óile tuáñra ARSA boni faribá de. Uti falana farti, uti dasana farti zodi hoó de óile, wallahil azim, tuáñra mujahid no óiba, tuáñra óde ki besa kinar bútore óiba de. Tuáñra duniyar mazé tái no faribá, basi no faribá, Allaye hálak gorí félaibo. Kiyólla? Nizor hástire zodi tuñí mithai di no faro de óile, nizor tokobborire, nizor ham baráiyore zodi giya gorí no faro de óile, tuáñra moille jahannamot zaiba de. Tuáñra ze decór bútore góli kiyá no farór? Tuáñrar moksód ki? Yián koume no zaner, ehón zani faijjé. Mogor ankori thaimor mazé onora hálaki zaiba goi. Añí yián aziya hoódir, añí moilleyó yiánor uore dekíba onora. 1974 biya, 1674 biya, 1600 beci ne, 1900 beci ne, 1800 beci, uggúa biya de. Ibá hálal de tolla. Tuáñrar bútore hálali nái, beggún hárami. Tuáñra honódin kamiyab no óiba. Hétolla toba goríyoró, beggún koum boniyoró, mujahid boni, ekkán hókum loiyóre zodi soliyoró ham goródde óile, tuáñrar uore Allar rahmot aibó. Ar noóile tuáñra hálaki, duniyait hálak, moronor fore hálaki zaiba goi. Kiyá nezam hoó de ibá Allaye banai diyé de. Duniyar mazé zedún kanun asé, beggún Kuran Córif ottú neillé de kanun. Allah tabaraka wa taala duniyar mazé zor dedde, zor dedde no ne? Hí zor híyanore dibolla, hókum goríbolla, hare support goijjé Allaye? Mikail alaihissalatu wassalam. Mane, ar uggúa hono héndilla, ar uggúare hono zor dibolla buli mokor goijjé no hono? No gore. To Ruhul dibolla hare goijjé? Azrail alaihissalatu wassalam. Héndilla, héndilla torika ekkán. Allaye Kuranor mazé, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Hé? Tuáñra dinor rosíre mozbutir sáñte dóro. Mozbutir sáñte ek rosí loiyóre, ek hotá loiyóre solo. Híyan maá sáñt asé de. Híyan hotá no. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, iín beggún cúri di félo. E fartir nam dóri, ikká gorí, ikká gorí, aró tuáñra honódin kamiyab ói no faribá. Hálaki zaiba goi, duniyait hálaki zaiba goi, háilla moronor fore jahannamot za foribo. Kiyá opozit halla goródde? Aijja etodin 8 bosór foijjonto opozit goródde, tuáñra farti bonibolla. RSA re hótom gorí tuáñra farti, RSA re kiyamot bor hótom gorí no faribá tuáñra. Iín félai dóu goi ni, beggún bái bái boni óre toba gorí, ek rosí dóri, ek amar, ek amiror hókum loi óre soli, tuáñra zodi zodde óile ó, tuáñra ankari thaimor mazé kamiyab ma foóñsiba. Iín torika félai dóu goi. Hono farti nái. Hono ki discussing goríba de óre farti no hoiba. Folana group, ebe Nobi Sun group, Islami Mahaz group, hé? Toi RSO group, héng hoiba de farti no dóriba nam. Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah-ttún 552, 52 group óiye buli hoó. E group-or nam dóri fariba de, fartir nam dóri no di fariba. Farti hoó de ibá boro, boro dhoóñr. Yián ekkán dhoóñr hotá. Añárar decór mazé uwá modorasa goittí, goittí, goittí beggún jamiya bóle. Magibolla. Jamiya óile ekkán oinno decór mazé thiañ dibo. Yá, yá, onora ziín goijjó, híin fartir nam diyé de, híin beggún maijjó de. Híin beggún maf di felibo koume, tuáñra ek rosí dóri óre, ek amiror hókum mozin zodi soli óre ham goródde óile, moilleyó cánti faiba, duniyait cánti faiba, izzot dibo. Ar noóile duniyait bezzoti óibo, háilla moronor fore jahannamot za foribo. 40 gorí óre hoiddé hotá yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.